Phasalo Harbang VC o Harbang kamini lukurok je borok tammung bai gwdaljakrokno naiwi TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma tei MLA Swapna Debbarma songni saktharmung bai kha tongmani bai musical instrument manwi bagwi kha borok. Tammung manwi bagwimani pandao MLA Swapna Debbarma kok narwk phuru saka, haphang phatar bodolo tongwibo chwng dophani bagwi hani bagwi je manmani chubalaio, manthun manyathun tei bwskang salrogobo khwlaino thangnai. Tabuk haphango tongnai BJP borok to National Party borok je lukurokno chubao amswk riwi manya phano je chini yak chukmani chini kha tongtwino chwng lukurokno chubawi tongo. Harbang kamio je twini biyal wngwi tongmani roknobo DWS bai kok sanai, tangkra adongrok bai kok sanai, lukurokni twini jwngjalno katirinai bwskangni salo aboni logi logi SDO bai bo kok salainai. Tei Harbang kamini lukurokbo je jwngjal tongmani abo sahordi ano kok salainai hamkrai tubunani bagwi hinwi kok narwkha bo. Village committee ni bising mo Hase Madhab Saka kamini chini village committee office ni community hall o mo sobani soba lai ma tongnani, ma loklani, ma bujilani, boni bagwi aswk joto kichu rimaya phano khus khobor manao, belai khe hasik bai o kota mwnai bono tong phaimani bagwi obo pokya muitu mano. Miya chairman Boloram phone khai sahoro, belai se watwi tongkha sir, tam khainai khanani program rok ba khorokbrwi phang thung, khorokba phang thung, cancel ta khaidi. Swkang waisa cancel wngo, cancel bo wngo watwi rok hwnkhe. Baki khainai ba, chwng to watwi o masai tongla ble, watwi khe watwi phai tong thung, ang si phainai ble, chwng si phainai, norok nogo tongdi. Tobo phakya hwnkhe norok bai kok salaikha khe nong tam problem tong khna lango, kaisa khunju nobar rw phukma hai wngo. Gasung situng jotono kam kwrwng tongbaidi, tei waisa norokno paiphlaiya khajani khulumung tei hamjakmung rohorwi ang kok mwthakha, khulumkha. Je kha kama swk rimaya phano kisisa yapai nongthani yapai rina bagwi kaisa panda, pandani twiphang. Pandao manjak phaikha TTAADC ni chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma, tei borobo sub zonal ni chairman, borom gwnang Binay Debbarma, chini Tipra Mothani block ni working president, borom gwnang Osim Debbarma, tei boro Harbang VC ni chairman, tei okrarok, tei jotto manjaknai, jottono no kha kaham yapharo. Tini chwng birodhi o bwchaui chwng mukabila khlai tonglaio. Birodhi o tongwi phano chwng jat tei dophani bagwi, hani bagwi hinwi nai jotono kha thonlaijak. Manthung manyathung, omo hai khe chwng rajnoitik bai khe ancholik dol khlaimani balokha, omo hai khe khlai tong, ma tonglaio. Tamni hinmale chwng oro BJP bo khaimaya, BJP to tabuk national party, chwng national party bo khaimaya. Engkhe ba chini bororok BJP o hap thangbai kamo. BJP jehetu sorkar o tongo, BJP jehetu borok facility rimano, BJP no manai hinwi nai hap thangbai kamo. Phiyaba chini bororok jat tei dophano hamjakmani bagwi, hano hamjakmani bagwi, chwng omo hai khe ma tonglaio, birodhi o tonglaiwi. Tamo hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe Maharaj no hamjagwi nai, thansani mari no hamjagwi nai, ta teibo omo hai khe bubagrani bisingtwi khlaiwi nai, teibo Tipra Mothano chwng romwi ma tonglaio. Chwngbo omo hai kheno nono hamjakmani bisingtwi khlai norok MLA chongwi rohorkha. Chwng MLA o tongwi nai samung khlaio. Tamo hwnkhe chwng hwnkha hwnkhe sorkaro kwrwi, sorkaro kwrwi phano birodhi o tongwi phano chwng oro o chwng chap srishti khlaiwi nai public ni je jonogonni manthai sokthai no chwng obo twi phaio. Tamo hwnkhe teibo chap riwi nai, office o bo chwng chap riwi nai samung rok khlai ri torio. Phiyaba borok oro bo block o hindi nini agriculture, nini fishery, bebak jaga o no ARDD, ICDS, bebak doptor o no oro bo BJP ni neta rok, engkhe bo block ni chairman rok, block ni BDO rok no baddo khlaiwi nai, bongni ichha twi khe samung cholirinani nai tongo, ebong choliribo tongo. A choliri tongmani bisingtwi bong phan no use khaimani bisingtwi khlaiwi chwngbo tamni uansukha, chwngbo jehetu oro o Mandai o chini Tipra Mothani MLA, Tipra Mothani MLA se hwnkha hwnkhe tangwi BJP ni oro o kok bai cholinai hinwi nai chwngbo ma uansuk laikha. Omo hai kheno ma uansuknai, tamo khe chwng thansa se ma tongnai, ekota boddo ma tongnai, oboni chini dabi dawa manthai sokthai no chwng aroni tikhlai tubanani hwnkhe chwng phan baksa o ma tongnai. Tini oro o sanani thangkha hwnkhe chini village committee nirbachon khlaiya. Sanani thangkha hwnkhe block o je chairman chong tongmani obo wngkha selected, elected ya. Bono bo jehetu jodi chini village committee o jodi oro o chwngno selected hinwi nai elected ya hinwi jodi kok sakha hwnkhe chwngbo oro o kok saimano, khorang kuchuk khe chwng kok saimano, oro o block o bo oro o elected ya selected si. Hwnkhe chwngbo o selected no maniya hinwi nai chwng swkangbo omo hai kheno chwng andolon ma khaikha. Block o bare bare chwng Tipra Mothani torof hoite tala rok ma rilaikha. Ebong block ni BDO kok ri rohoro, oro o boi dike ni borok no ringwi ba Tipra Mothani borok no ringwi tai BJP ni borok no ringwi nai oro o je kunu manthai sokthai phaikhe bili bonton khainani thangtani oro select khlaina thangtani chwng omo hai khe select khlainai hin je samani o kok rok bebak no nangliya. Je village committee ni chairman rok je select khlaimani o select mote rok beneficiary rok manya omono bwla na omo hai manya wngwi tongkha. O jaga o thanani bagwi nai chwng tabuk chesta khlailai tonglaio ebong khebo khlainai. Tamni hwnkha hwnkhe chwng kaisa MLA achuknani bagwi nai kaisa office khlainani nai tongo. Chwng aro o achugwi official samung tangnai ebong oro o BDO wngthun, engineer wngthun, officer wngthun, ring ringwi nai borokno kok ma sanai. Omo hai khe khlainani bagwino chwng tabuk office kaisa naituk tonglaio. Office tabuk chwng manyakho, jaga kaham manyakho, a manyakhoni bagwino chwng tak achuk manlaiya. Office jokhon chwng achuknai, chwng obo hai khe samung systematic bhabe samung tangnani chesta khlainai. Tai kaisa hwnkha hwnkhe Mandai elaka o lama kaham kwrwi, omorok to agini simino kwrwi hai se. Jekunu MLA phaiphano lama kaham rwi manya, omo hai khe engineer rokbo kok salaio, officer rokbo. Hwnkhe ano saka, "Madam, nwng phan kaisa call khai ridi, chini oro lama rok kok phaibainai, jotono estimate akorok phaijak," hinwi nai chief engineer ni number akorok ridi kha, phone khlai di hinwi nai. Chief engineer bai phone khlaiwi nai kokrok akorok salaikha, kokrok akorok salaimani bisingtwi 16ta samung PWD hoite nongkhorwi phaikha. Nwng o harbang bo khopjago oro, o harbang bo nwng obo bo lama kaham, lama wngnai, tabuk to oro o tamhinani work order nongkhorna simi se baki tongsigo. Work order nongkhorkha hwnkhe nwng o samung rokbo twrwk twrwk wngwi thangno. Yang rogo bo kaisa kusu jaga phasing rogo hwnkha hwnkhe yang Satpara bwkhak rogo aram bo wngwi tongkha. Nwng oro bo aram bo wngnai. Tai kaisa hwnkha hwnkhe nwngno oro jeta khub osubida, khub problem wng tongmani nwng obo hwnkha hwnkhe norok ma abo bo norokni bisingtwi khelai dabi ma khlainai. Dabi khlaimani bisingtwi ang bo chaitoknai. Tamo hinmale nongni oro harbang bisi, oro duita bisi hai khe norok je office chalok ma tongkha, ba tei kaisa bai tei kaisa communication kwrwi wngwi tongkha. Ekdom hakchal hakchal khlaiwi nai kaisa Madot tei kaisa hwnkha hwnkhe Nolbagla. Omo hai khe achugwi ma tongkha. O harbang bisino bahai khe thansa khe achugwi manai, abo chesta ma narwk lainai. Mo Madot bai harbangno lama ma phuknai abo se bwla na? Lama ma phuknai, o lamano phukthani nai ang jothesto ang chesta khlainai, chesta khlaimani bisi ang to rwnai hini kok rimaya, jehetu ang chwng Tipra Motha sorkaro kwrwi, ang chesta khlainai, jotho sadhyo chesta khlainai, bahai khe o lama rokno chwng khlaiman. Nong oro to swkangbo ang praino oro visit khai thangjak, visit khai nai nong oroni jeta twi tanki swnammani, o twi tanki swnamma jaga twi da hap tam wngkha hinwi ang khobor nahar tongo. Phiyaba oro current kwrwi phano biyangni abo pipe bai jam tani twi mano, ba twi tak man tongkho apatoto hin tongma bangkha twi mano hin tongo. Mane aro twi tichokya phano apatoto twi man tongkho hin sa khwnanma mani ba. Tabuk teisa phai khwna kha twi manya hinwi nai. Obono bo ang DWS ni SDO no phone khai ang kok sawano eba hoite chwng jokhon office o aswk khe bono ringwi twiwi nai oboni problem rokno khwnai nai ano tam buma hai wngkha. Ebong norok jotono aphuru uposthit tongo, DWS ni engineer no bo twi phaijak, ebong electric ni engineer, SDO no bo twi phaijak aphuru. Mane current bo nango, twi bo nango hinwi nai. Aphuru bo norok khnakha, tamjani borok current ni bepar bo sai kwlangmani, twi ni bepar bo sai kwlangmani o jorao. Tei ang next time o nwng oro teisa phaimani hwnkhe manya phano, kisisa phano obo rajani birthday o chwng phaimani, rajani birthday o mairum maikhe kisa baklaimani, obo jotono rimaya phano, koyekjonono rwui nai, kwbang rimaya phano, omo hai khe khlaimani, omo hai khe no twrwk twrwk, omo hai khe no chwng communication khe ma tongnai, ma phainai, kok ma salainai, suk dukhe, bipod apod, abo jotono chwng share khlai lainai. Omo hai kheno chwng oboni bisingtwi kheno chwng songothono bo rom ma narwknai, Tipra Motha songothono kwrak ma khainai, Bwrwini Motha, Tipra Motha, TWF, YTF, tei kormochari, oborokno twino chwng songothono chwng changa khai ma tisanai. Ao tei kisa hwnkhe hwnkhe chwng MLA ni fund to tongo, MDC ni fund bo tongo, MLA ni fund, MDC ni fund, tei mo aswk kotor kotor manwi no chwng ri manya, kotor kotor scheme, kotor kotor project aborokno chwng ri manya. Je ri mantwi chwng je omono chikon chikon project, chikon chikon estimate khlai no chwng omo hai khe chwng ma rio, omo hai khe no riwi thanai, chai tongnai. Je government ni je dabi dawa phaima to abo to chwng obo to chap sristi khai tikhlainai no. Ar chini jete chikon chikon twi manthokya jaga twi rok rina rok aborok o lama kicha micha chikon chikon abo lama rokno khlaina rok kacha lama rokno aborok no to chwng khlaina ma thangnai o Bisramghat rok khlai mano omo hai iko tabuk omo hai je ri mano. Tini obo nong oro bo kham, obo kham set Kalbari rok ni da, Kalbari ni na, Kalbari ni kham. Hingke bo meeting ni silo bo tamma khabla. Jokhon jono soba rok khlai phuru hingke kham rok se kwrwi wngwi thango. Tak jono soba rok khlainani naga hingke norok o kham rok tamma nai, phiya ba jotno ma torinai. Obo sorkar ni manwi hinwi nai jotno khaiya hingke le abo sapta kaisa phano nangya hai se. Aboni bagwi norok abo jotno ma torinai, jotno toridi. Kalbari o bo tamdi, meeting misilo bo twi norok nongkhorwi mankha. Hoitoba norokno oro o tamhinani abo pas soi jona miliwi norok budai obo khlai khna na. Hingke norok khoroksa khoroksa to kham rok twlang maya jaga bo tongo. Mane rang puisa kwrwi rok, atwi rogo bo chwng help ma khlainai. Tamni hinmale raja chwngno hamjaknani phwrwngo, chubanani phwrwngo. Chwngno jolina rok, chwngno bulainani, toklainani phwrwngya. Raja chini bubagra hamjakmani bisingtwi chwng chubalai malaio tabuk, hamjaklai malaio. Keboni nogo bipod apod kwlaikha, aro thangwi thang chubaio. Kebo hospital o kwlaikha, thang chubaio. Kebo boi pai miyang tongkha, aro thang chubaio. Chwng omo hai khe bubagrani bisingtwi chwng hamjakmung mankha. Hamjakmungni bisingtwi khlaino tabuk chwng obo kham bo norokno rwlaimani. O kham rokno bo norok nokni para protibesi rogo omo hai khe norok cholilaidi. Mane oro kha bainani ba kha koinani bo kwrwi. Tamni hinmale chwng je mansak chwng rwlainai, bo mano chwng maya amtwi ta hindi. Tini hoito oro o madot hwnkhe Nolbogla sogwi ya khuna. Hwnkhe Nolbogla bo sogwi nai. Mane salsa bai chwng ri maya, mas kaisa bai chwng ri maya, bosor kaisa bai chwng ri maya. Next ni bosoro manai ta, ma nasingnai. Ekta khai chwng ma nasingnai, nasinglaidi, songothono norok twi dului changa khai twidi, tamo hwnka hwnkhe chini manthai soktaino chwng oboisoi chwng manai, chwng government o kwrwi phano pressurize riwi nai, jehetu chini ero, chini o Mandai o chwng MDC bo tongo, MLA bo tongo, chwng omo hai khe samung sak tharwi tanglaiano, nong thani asa tai biswas no rwgwi ani kok kisa samaro no takhe jotono.